O vaa nzĩa ĩno ya Kangundo mũtitũnĩ vau ng'eng'eta. Ai, wĩ wa mũtitũnĩ Mtwapa, Mtwapa, yes, tũwĩtaa Mtwapa. Ũsu nĩ Mtwapa, soko ũsu no ũndũ ũwetaa, soko ũsu no ũndũ ũwetaa. Makili amew'a kelele, wĩthe mayenda ũmanya wa kyaũ. Ala maumĩlaa ndiamanya. Andũ aingĩ, andũ aingĩ, andũ aingĩ. Andũ aingĩ sana. Aingĩ sana. Na wewe mtu yangu? Right. Mwĩw'angĩte ata, ũũ nĩ DJ Pinches OG. Kuma Machakos, kũya ngalĩko sya Tala katĩ wa nya. Wewe wa Tala Massive. Alafu hujawaambia wewe ni product ya nini? Hii ni product ya MYS, si ndio? Yo. Machakos Youth Service. Eh, sasa hiyo uko fiti? Nĩ kuachia hapa. Nĩ wa Crafted Entertainment. Wa Crafted Entertainment. Yeah. Na nĩwavĩtĩile MYS ya Masaku? Bado, bado. Ninaendie Crafted. Si wewe ama ni bro wako? Mimi ni wa Crafted sasa. Okay, okay. Yeah. All right, karibu sana pia wewe. And DJ Teddy na Mark the DJ. All right, all right, all right. Naku? Yes, yes, kwa majina ni MC Yobi. Yeah, from Machakos. Mbona wĩna wia MC Yobi? Ũneena na andũ ata? Ũneena na andũ ata? Ndina wia kutulia. Nĩ kutulia. Ah, umetoka pande gani mtu yangu? Hapa hivi Mwanani. Mwanani nĩ hapa. After Machakos Girls. Oh, ba, wĩ wa town vyũ. Hapo. All right, all right. Nĩ no tũnge mic ngalĩko ĩno. Na ĩndĩ ũndũ waminda kwona twĩ na eni na onthe ma Masaku, nĩ mwĩw'a Mwanani, kina Tala, Msituni, Kathiani, eh? Na no lwaiva, ava vangi no lwaiva. Mũtitũnĩ, Tala, Mwanani, na Kathiani, vai vandũ nĩnolwa nĩvo. Karibu sana, na ĩndĩ, Mister Vibes, Yes. Nataka utuelezee about the upcoming event. Yeah. Ĩla ĩkwĩtha Wote, tuelesye o mũnango ĩũlũ wa event ĩsu ya wakyumwa. Kwa mwĩthukĩĩsya na mwĩloela ũla ũtwĩloelete wa Mũtongoi TV, nĩenda ũmũ big up nũndũ wa kũsakũa kĩsese kĩĩ takyo best. Ithyĩ tũyĩta Team Good Music. Event ĩno ĩvangĩtwe nĩ Team Good Music na Team J3. Na asu nĩmo mavangĩte Street Vibe kuma ĩla yambĩĩie. Street Vibe yu twĩ season 4. Ya mbee twambĩĩie na Pipeline, ya kelĩ twekiwa Pipeline. Vandũ vetawa Stage Mpya. Turn up ilikuwa fiti, ilikuwa kubwa sana. Then twoka ya katatũ, twekia Mũtitũnĩ. Ya Mũtitũnĩ nayo nĩyo yavunzile record vyũ. Na thuti nene about this coming Sunday. This coming Sunday, wakyumwa ũkĩte matukũ 23, twĩ nayo vaa Makueni County. Makueni County yĩtha Wote vandũ vetawa Green Park. Nĩenda kũelesya mũno, mũno, mũno ĩũlũ wa Kamba Urban Street Vibe. Kamba Urban Street Vibe nĩ all about, ĩkonetye maũndũ ma kĩnengo, kũ support talent, na mũno mũno, ĩkina yĩĩ yitũ yĩtwa Kamba Urban Music. Mũno mũno nĩ kũkĩlya asanii aa maendee na kũ grow. Nĩkwatya ground vethaa talents mbingĩ. We ũvĩtĩte ũtesa kũ identify. Ate ona ũlikile ground nĩ kenda ũmanye kana kwĩ talent. So, tĩevu tĩ support asanii ala maendee na kwĩana mena kĩnengo, marekodĩte, matarekodĩte, tĩmanenge platform. Na still, kĩla tĩkĩosisya mũno nĩ about unity in Kamba Urban Music na wendo na ĩndĩ culture. Ĩla taweta Kamba ĩnene about culture. Kĩkamba tinaweta Kĩsũngũ. Tanenea Kamba tinenea culture, one culture. So tĩthaa na culture ĩla yitũ about Kambacha. Kambacha nĩ ĩkina ya still ya Kamba music. So ĩla tũneenea Kamba Urban Street Vibe nĩ about Kamba Urban Music. Ĩla ĩkwĩtha ndĩete aini onthe mo Kambanĩ ala mainaa Kamba Urban Music. Ĩna tĩ showcase talent sitũ, ala makũnaa, nĩwĩsĩ wathi wa Kamba Urban nũblendĩtwe kũndũ kwingĩ. Kwĩ Afro music, na kĩndũ kĩngĩ kĩtwa dancehall, kwĩ Lingala pia. So, asanii nĩ aingĩ vyũ. Ti amapiano, andũ, mũndũ wĩ Alvin, nũkũna amapiano. Pe mũndũ wĩ Stylisha, pe mũndũ ũtakũna dancehall, Afrobeat, ni wengi sana. So, wathi ũnũ blended, wĩna mũyo, na angĩ mainaa o Kamba Urban Reggae. So, Titha kutikomanĩa timũnenge mũyo wa wathio. So tunawaalika wote. Kĩngĩ yu nĩenda ũnenga timu ya Team Good Music. Team Good Music tithaa ti aũme atatũ. Ketha no wewie syĩtwa yu, ũla wewie syĩtwa yu, Team Good Music ti brothers, tietwe no asi different, lakini tina goal ĩmwe ya kũkwatana moko nthĩnĩ wa maisha. Eko wathi, nĩtĩ prefer pe maisha angĩ me mbee. So, nenda ũmũnenga Bwana Silka, ũla ũngĩ ndanoka etawa Vinny Boy ndanoka, no aelesye mũnango about Kamba Urban Street Vibe. Aelesye mũnango. Alright, Silka Boy. Yes, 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 yes. Nakwa nenda ũnena a few things about Kamba Urban Street Vibe. O tondũ weew'a my brothers, yani kĩkundi kĩmwe kĩkwatanĩte, tũkwatane, tũkĩlye asanii aa mokĩte, aa mekwĩana. Na tũima engage syĩndũnĩ mbingĩ, tũmatavye kana kĩnengo nĩ kĩvaa, na kĩnengo nĩkĩseũvĩasya mũndũ maisha, tũmatavye kana maikese kũtia talent yoo, ĩla nĩ kwina, ĩla nĩ kwĩka mashairi, kũandĩka mbathi, wĩsĩ art ya wathi nĩ syĩndũ mbingĩ. Maikese ũtia art ĩsu, manyw'e ndawa sya ũmila, tũkama encourage, tũkamea, "This thing will lead you astray." Ekana nakyo, na tũkamea, "This unity will one day win." Kĩu nĩkyo tũ emphasize ya mũno. Twĩna vision, missions, motto na syĩndũ mbingĩ vau katika Kamba Urban Street Vibe. Alright, Kamba Urban Music. Nĩkwatya pa Mũtongoi TV, nĩkwatya kana ve kĩsense kĩu kĩngĩ kya Ũkamba twĩkaa strictly Kamba Urban Music every Tuesday. Wa kelĩ tikũnaa wathi ũngĩ. Ũnethe urban, tuma urban nĩ kuma ũmũnthĩ ũũ, wa katano, wa kwambĩlĩlya nginya wa katano. Lakini Tuesday tuli set aside tukasema, "Hiyo ni ya strictly our Kamba, our very own." Tikũnaa wathi wa urban ĩngĩ suosu. Na every Tuesday twĩthĩte na asanii aingĩ mũno makĩte ũka vaa. Lazima every Tuesday tukuwe na guests wa urban. Na wako wengi, hata wengine najua wajui, wako wengi sana. Yes. Na tusupport hao onthe. Bora we ni Mkamba na unaimba urban. Kamba urban, tunawainvitingi hapa. Na ingĩ wasisya ni clueless. They are very clueless. Ni aende studio, aibe, arushe YouTube, ifike hapo. Ndethaa esĩ kana ve kĩkundi ta kyu kyenyu. Ajui how to distribute music yake. Kũu ala mwĩna experience tenyu, nenda yu nũndũ ĩmeloelye. Ũndũ wa mbee, tũtavye, mũsanii upcoming ũkĩte wa ĩkinya ya urban Kamba ataweza join aje? Requirements nĩ kyaũ nĩ kenda ethe e part of your team? Yes, thank you so much. Requirement ya mbee ya kujoin Kamba Urban Street Vibe na Kamba Urban Music, you first have to be disciplined. Ũte discipline, vai vandũ ũthi. Ũte na principles syaku na goals ũsetiĩte aside, ũkasya nĩenda ũvika vaa, vai vandũ wĩsothi. Kĩndũ kya mbee, wĩthe wĩ disciplined. We don't emphasize more on drug abuse. That one is a no to us. Kamba Urban Music, it's all about, it's an unpolitical movement. We're not in politics. Yeah, ithyĩ tũikwatasya maũndũ ma siasa. Twĩsĩ kwĩyaka, kwakana, na twĩendeesya vandũ vamwe. Twĩna WhatsApp group, you can join. Twĩna group ya asanii, vau nĩvo yu tũjoinie andũ, tũkamũmbany'a vamwe inyuonthe, na ĩndĩ from there, we know we plan events, tũkapanga syĩndũ mbingĩ, and it's a go. Yes. Twasya ti mũsanii ũkwenda ũjoin. Requirement, ve registration fee, syĩndũ sya ũkosu? We don't have registration fee because all of us are growing. Twĩna vau va kwĩtya mũndũ registration fee. It's just you come, you talk to us, we add you to the group. Na ĩndĩ tũyĩendeesya twĩ vamwe. Mnapatikana wapi? Yu ve ũla ũkwasya, nenda ũmanya yu ũla ngũ approach. Nĩ mwĩe nenda ũjoin. Asante mũno. Anene maitũ nĩ Team Good Music na J3. Asu nĩmo waĩle ũma reach ala ve nye, ve Mister Vibes, ve Vinny Boy, Ainab Sensha, ve ũngĩ wĩtawa J3. Twĩana wakomana na ũsu ũmwe, kana wethana namba yake wa text vaya WhatsApp, kana wa text in any platform. Equad group nesu, and then we are together, we move together. Alright, alright. Mũsisasya kyaũ? Nĩ sawa, mũndũ no ethe ndaina. Tiw'o? No wĩthe wina. Lakini kyaũ mũsisasya mũkasya ũũ, etha twĩ na kĩndũ tũvangĩte, nũkwĩtha e nthĩnĩ wa lineup? Kĩla tũsiasya mũno, nasya no discipline. Ũtena discipline, ithyĩ tũi naku. No discipline. Kwa hivyo, with the way discipline, mũsanii w'onthe, wendanie na discipline. Mũsanii w'onthe nĩ welcomed. Nĩ any Kamba Urban artist, wherever you are, whether wĩ Ũkamba wa Makueni, Wote, Masaku, Machakos County, Kitui County, you are able to join us. Wĩ mũthoche vyũ join team nĩ yitũ. Aya, hii ni season 4, si ndio? Yeah, edition 4. Season 4, edition 4. Nenda ũndavye labda challenges imwe mwĩthĩĩtwe nakyo inyuĩ ta asanii ma urban. Ũndũ wa mbee, ku organize such events. Na mũno mũno nye nĩ aware nĩnĩsĩ tikwatangaa mĩanya nthĩnĩ wa events, eh? Wĩona nĩ kyaũ kĩtonya, nĩ nini, nĩ support, what kind of support mũkwenda kuma kũla kwĩ mafansi, andũ ala makonanĩtye, event organizers na syĩndũ syoko su, nĩ support iva, kana nĩ kyaũ mũkwenda wĩsaĩthĩa nĩ mwasapotiwa nakyo ta aini ma urban, especially vaa kwitũ Masaku? Kĩla ndonasya tũprovidiwe nakyo mũno no syĩndũ ta finance. Vai kĩndũ kĩtonya endea vate finances. Actually, kũvanga event, it needs amount of money, some amount of money set aside for such things. Tienda tũkakũlya andũ, mafans maitũ matũ support kwa kũsisya syĩndũ sitũ YouTube, na ketha meona chance matonya ũtũvikĩa matũtethye mũnango kĩ finances. To highly appreciate mũno. Yu nĩkũlya, Street Vibe nĩyĩthĩawa na sponsors? Nĩmũkwataa sponsors? Na mũsanii ooka vu kwina, nĩwĩnũkaa ona kĩndũ ngusu? Actually, Street Vibe nĩ brand, nĩ kĩndũ tũendee na ũbuild. Twinamba ũvikĩa vau va kũĩva mũndũ ooka a perform kana eka appearance, twinamba ũvikĩa vau. No ĩndĩ tũendee na grow. We are still growing and we hope for the best. Kwoou mũsanii etha nũkwenda kũka wa kyumwa, vaya Wote, anaweza kuja, onetha nde postani, atapata chance at least. Kana oke athi ũũ ĩngĩ next, either vo. Nĩndonena kĩ frankly. Ndeũvithania kwa mũsanii wote ũla ũtwĩloele, yue vala wĩ. Just know that you're welcomed. Nafasi yĩvo. Reach out to me. Nĩtawa Silka Boy on every social media platform. Reach to me and I will add you to the program. Thank you so much. Alright, ĩkũlyo ya mũthya. Yu mwendete Wote. Ĩla mwendete Wote, mũndũ wĩ Mister Vibes. Yeah. Nĩ sawa kwĩta Silka Boy. Sawa. Mister Vibes. Yeah. Asanii ma Makueni, nũndũ meovo nĩmokaa vaa. Yeah. Nĩmũma involve wĩsaĩthĩa namo meo kuku? Actually, tivanga maũndũ ma event. Twambie ũthi Wote, Makueni County. Nĩwĩsĩ kĩla county yo mĩvangĩlio yayo. Titonya ũka, titonya Wote tĩkasitĩki event pata kũlĩtĩ the authorities. By local authorities, ila tambie kũmareach. Matũnenga mwanya, matũnenga valũa wa kũtwĩkĩlĩlya tĩki event nthĩnĩ wa street. Na ta reach asanii angĩ ala me within that area, ma Makueni County. Tina andũ ta Paul Ndolo, tina andũ ta Shaka B, tina andũ ta Musoa Kavalũkũ, mwana ngalĩko ĩsu ndĩsĩ ũndũ yĩtawa, lakini tina asanii aingĩ me within that town, na angĩ me within the area ĩsu, timathoketye nthĩnĩ wa event ĩsu. Na angĩ tuma namo. Yes. Alright, alright. Twĩkĩthaa kĩ muhimu mũno makamanya. Yuyu inyuĩ mwĩ registered, nĩ kũlya nũndũ wa kũlya nye ta nĩ in the forefront ya kũsupport asanii maitũ ma urban kuma kũũ Ũkamba. Organization yenyu ndiĩ mwini, tiw'o? Sure. Nyie nĩ mũtangasi. Lakini nĩngwetye ũu wenyu. Tiw'o? Sure. Ũũ nĩ DJ. Rati nĩ DJ. Rati amefanya research, twikala, ona ingĩ, asanii ingĩ tũya meet, but we play your music every Tuesday. Sure. Sana. Wewe ni MC. Tũtonya kwĩw'a tĩ involved ata under your umbrella? Nĩ kenda ũmũnthĩ ũũ ndikomanaa ona maminista ala me mũkonyonĩ ũsu. Ũmũnthĩ ũũ ĩla ngwĩsa ĩthĩana na ũmwe, nĩ mũstalĩnĩ wa mbee wa kũ-advocate for our urban, Kamba urban music. Aingĩ makũlasya ĩ, nguluvu ĩsu yenyu ĩ registered? Ũmũnthĩ ũũ tũkenda ũmũne support. Twasye ti monetary, of course, kĩla tienda ithi mũno mũno nĩ monetary, yeah, nĩ monetary funding, Sure, yeah, kana support. Yeah. Are you registered? Mwĩ registered ũmũnthĩ ũkesa ĩthĩa? Ũmũnthĩ ũũ ngathi ũmũneenea vandũ ngasya, nĩna asanii mbee wa 100 ma urban, na kĩla kĩũtũthĩny'a mũno nĩ kyaũ? Nĩ mbesa. Nĩtwenda kwĩtha na more events. Andũ asu mainengaa individuals mbesa. Ketha nĩ Ministry ya Culture vaa yĩisone mbesa, kana yĩkawa nĩ Silka kana Vibes mbesa, kana langi ya J3. Are you registered? Oh, okay, twĩ registered, lakini tina constitution kana guideline ila itũcontrolete. Ithyĩ ta Team Good Music kana founders ya Kamba Urban Street Vibe, kuna contract ambazo tumeset aside ila itũguideaa ketha nĩ event tũthi, kana ketha nĩ partners ya tũengage, kana sponsors, tina guideline isu ĩtũkuĩte. Na in the near future, mũndũ ndambĩaa na matambya elĩ. Nĩkwatya ambĩaa na yĩmwe. Tiendaa mbojenga kĩĩ nakyo KCA. Nĩkĩ ũtũtwaa vaasa. Then, tio mũvangonĩ wa kũregister. Tĩkamwa no kũregister, no tĩregister. No tĩregister, tunaweza register, lakini tio mũvangonĩ ũsu. Ĩtha yĩ kĩndũ kya maana mũno. Nĩkalaa ndineenanĩa arati mũno na andũ ala makonanĩtye na urban. Na ndio tuweze ku move forward. Ũmũnthĩ ũnasye, nĩendete kũla kwĩ Malombe Kitui. Na nĩmanthe asanii ma urban mbesa. Nĩkenda next event ũnatenda kwĩkĩa stadium ndĩmĩkĩe. Sawa? Nĩenda ũthi kũla kwĩ Mũtula, nĩenda ũthi kũla kwĩ Mama Wavinya, ũmũnthĩ ũũ. Nĩenda ũthi nĩmanthe asanii ma urban kyaũ. Mbesa. Trust you me, mekwetha maikũlya makũlyo asu. Tuna deal na nani? What are your guidelines, constitution, ũndũ waminda kũkweta, lakini kĩ registered kĩthaa kĩ kyaũ? Kĩ kĩseo. Na kĩ registered, wacha niwaambie, nina ya arati nento tũseũvye group ya Mũtongoi Vibes, kana o Kamba Urban Music WhatsApp. Ala tũkũthĩĩa kĩla mũndũ w'onthe winaa. Sure, sure. DJ to, nye, mapresenter onthe ala twĩ mũstalĩ, twĩthe vuvu. Nĩkenda ĩla walekya wathi, ithyonthe tĩkekaa ata, tĩkasambaza. Ĩthe kwĩ project ũkĩte, ithyonthe tĩkamĩdiscuss ya vuvu. Sure. Tiw'o? Na nĩ arati ona kĩndũ kĩĩ kĩthe kĩ registered. Saizi tukisema ketha kũ register kĩndũ kyu nĩ ta 15,000. Kila msanii akitoa chwani chwani, si tumeregister? Na kila mtu ata feel involved. Tiw'o? Na kĩtha kĩna transparency. Kwa hivyo, nũndũ inyuĩ already mwĩna nĩmũmbanĩkĩte, mwĩ vovo. Ambĩsĩ ũpush chuchu, ithyonthe tenda itha tĩ in one platform. Sure. Nĩ ndinaa, lakini nĩ vu. Mũndũ kũte kw'oko nesa. Nĩ vuvu. Bas. Tenda itha vuvu. Nũndũ, trust you me, ũ ta MC, ũ ta DJ, inye ta nĩo presenter. Na mũndũ ũngĩ ũkwenda kwĩtha ndakonanw'a na Kamba Urban Artists. Tutakuwa pale, na ithyonthe tũkethaa tũi contribute in one way or the other. Ũu nĩ ũndũ ũseo mũno twĩthe tĩ registered. Twĩnamũtia. Kĩla mũkũkwenda, etha nĩ tĩ register yana. Ndio nĩ wa Girl Toto tuna register naso. Nũndũ ĩla tũthi kũmantha funding vaya nza, watataka kuona members wote wa hii kitu. Tiw'o? Sure. Na tũkavangĩthasya syĩndũ in transparency. Na I think tĩtha tĩ the first artist, bunch of artists Ũkamba kwĩtha a recognized, registered group. Ona mbenga manyĩka achu. Na ĩtũkwĩtha twambĩĩsya kwoswa nini. Nathi kambunini ngwenda manenge funding, watanipea. Sababu wanaona tuko serious na kuna transparency na accountability. Kwa hivyo, asanii onthe ala meloelia asanii ma urban, tafadhali, tafadhali, ũmũnthĩ ũũ nĩngũmwĩta. Tũmbane ithyonthe. Ukuwe kwa posta, usikue, ufike huko, ukose kupata hata nafasi ya kuimba, be there. Ve kĩndũ kĩtawa networking, ĩla wavika ground. Ndwaona Vibes nũmwĩw'aa, nĩmwaneena. No ew'e wathi waku akasya, "Mũna nĩw'a ũlikĩte nesa, tũkeka ka collab, no twĩka ata?" Yes. Na itakuwa kubwa. Na twaema kwĩtha twĩ in oneness, ithyĩ ta asanii, eka nĩyĩtwa mũsanii, ithyĩ ta asanii ma Kamba Urban, tutabaki pale pale, lakini so far nĩnonete steps ila mwosete. Saizi nĩtũkwona events ta isu, nĩngwona ilavu, twĩna urban nights na syĩndũ sya ũkosu. Yeah. Kwa hivyo, ithyĩ ta Kamba, ta andũ twĩthukĩĩasya wathi wa, na kwĩloelya wathi wa urban, Kamba Urban, twĩthe twĩ open minded na tũ receive asanii maitũ na open arms. This Sunday, this Sunday, tukomane wote. Wote. Sisi wote tupatane wote. Wote, sure. Kama uko free, mauma chuma mwekata. Twĩthĩane vu mwasya veta vata. Green Park, Wote Town. We Green Park. Tupatane huko. Nũvikie. Najua itakuwa kubwa. Let's go, let's support our own. Na next time, next time, season 5, hatutaweka event ya bure. Tutataka support yako, msanii aende akunywe maziwa, soda, akitoka stage, tutalipisha. Nĩkenda mũke, ũndũ mwĩ vaa ila ingĩ, mũke. Hiyo ndio support tunataka. Nũndũ wĩ, nĩw'o, nengĩ tĩkati, mũkatinda ũperform mana. Hapana. Kiwo na mbesa siũtũmĩka. Kethe maĩvaa ngili, makathi kũsyaĩsya benga. Mũkaĩvaa ngili ĩsu, lakini tũketha, tũkambĩĩsya o vaa nthĩ, nyikale tiambĩĩsya. Ona ethe maana elĩ, lakini to make sure msanii amepata kitu. Yeah. Studio syĩvawa. Video ii mũkwona iseũvĩtwe, nĩsyĩvawa, hazifanyangwi free. Na support nĩ Yesu. Ti kwĩthukĩĩsya na kwĩloela na kũthi ũsũnga. Support ni pia wewe umake sure msanii haja give up on music. Sure. Nũndũ aingĩ me give up nũndũ the music is not returning. Kana nakengana. Nĩ kyaw'o, kĩu wanene kyaw'o. Anya ngũtavye, nĩnĩendaa event mũno, nĩnathatĩte endaa event ona isya mbenga na kyaũ na kyaũ, twendaa. Na kaingĩ numaa o nthatĩte, nũndũ nĩsisasya asanii makaina, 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 makaina. Na pesa ĩtwa mũndũ wa urban, okaa o ũmwe. Na Iseli, by the way, Iseli huwa atakosaa. Iseli Mwikali. Na feeling vibaya kwa sababu, na tata imagine talent ĩla ngeitona every Tuesday va. Talent ĩla ngeitona every Tuesday va. Sure. Na Akamba mayaĩsa ũkwata chance ya kuwitness such talents, inaniuma sana. Na nenda by the next one year wĩse ĩthĩa, no twĩke event na yũka more than 3000 people mokĩte support msanii wa kyaũ. Wa urban. Exactly. Right, ndĩsĩ kana wĩna ĩkũlyo. Mi maswali nakuaga nayo kama kawaida. Na kĩndũ kya mbee, nĩw'a, ushaisikia una kuno kuno hivi. Hata mimi. Nĩw'a mũyo nũndũ ndakomana nenyu kĩndũ kya mbee. Nĩtwamanya mĩtalatala ĩla yĩvo nthĩnĩ wa Kamba Urban Street Vibes. Yeah. What is the dream? Dream yitũ nĩ wathi wa Kamba Urban ũgrow, nũndũ benga yashikie. Wathi ũsu wambe ũshika Ũkamba w'onthe. Na finally, tiũkitĩte ũvike international. Ona mwĩw'a wathi wa amapiano, wathi wa Afrobeat. Nĩw'o nĩthaũkaa mbathi sya China, Niger music, South Africa, wĩthĩe ĩkinya yitũ. No ya Kamba no yĩthaũke mpaka nthĩ sya nza. Ĩsyo dream yitũ na vision sitũ. Okay. That's nice. Ya kũlyo yakwa ya kelĩ. Ve mũndũ ũkwenda collaborate nenyu. For example, najua mko na ma DJ, mko na ma MC. Yeah. Na no mende methe me part of you. Yeah. Tenye, for example, ngenda kũka Kamba Urban Street Vibes. What mĩtalatala nĩ myo? Tina mĩtalatala. Kana mwini nũndũ mwatavya aini. Talent nĩ mbingĩ. Yu mũndũ wĩna talent ingĩ tofauti. Thuĩ tisiĩte sponsors kana andũ ala menda ũtũkwata kw'oko, kana andũ ala menda either me part of us. Tina kĩsiĩ kyonthe tũtonya ũkwĩa ndũkalike. Tũkũne simũ, tĩneene, tĩmanye ũndũ we ũkwenda, na itũ ũndũ tĩkwenda. Tĩkwatĩanĩe. Mwanya ũsu wĩvo. Ta Mũtongoi ye nĩtĩũmũnenga mwanya wa mbee. Mũtongoi TV nĩtĩmũnengie mwanya wa mbee. Tene ngeona mũndũ wĩ Thea Mũmbe aitũtangaasya event yitũ. Kĩngĩ nĩngeona mũndũ wĩ Debra bado aitũengenje itwĩa Mister Vibes tuende place fulani fulani, tĩkona mũno na nona. Nĩenda ũmwĩta Mũtongoi mwĩkona. So nĩmũtũkwete kw'oko ta Mũtongoi. So ithyĩ ti mũtianza. Kethĩa mwenda ũpartner naitũ, mwanya ũsu nĩ mũvingũe. Okay, lastly, nĩtwonete kuna wasanii wa Mwingi. Yeah. Wanakuwa na Mwingi Festival, si ndio? Yeah. Mwingi Urban Festival kama sijasahau. Na kuna ingine ya Kibwezi. Yeah. Nũndũ nje nonie mnafanya Machakos, Makueni, mjafanya Kitui. Yeah, hatujafanya. Mnaenda Kitui bado? Tutafika. Nĩtũvika kwĩ tũthi. Hiyo ni season 5 ama 6? Season 5 ama 6. Tutapanga pale. Okay, nyi wote ni wasanii wa urban. Yeah. Andũ aa makethĩa maenda ũpartner kana makenda mũkũne kĩndũ kĩmwe. Na nũndũ mo mena ĩsyĩtwa, na angĩ mena ĩsyĩtwa, nenyu mwĩna ĩsyĩtwa. Maenda mũkũne kĩndũ kĩmwe kĩna ĩsyĩtwa tofauti. No mwĩtĩkĩle? Sisi tiisolea. Kana mwasye Mwingi Festival, Kibwezi Festival na Kamba Urban Street Vibes wafanye kitu moja. Tunaweza fanya, nũndũ wasanii ala metwa nthĩnĩ wa ketha nĩ Mwingi Festival, no amwe maitũ tĩ namo. So the organizers kana event planners nĩmo maelo twĩta andũ ala meũvanga event makatwĩa, "Nataka tufanye hii na hii." Tiisolea no tũkũne ithyĩ. Okay. Yeah. Na ngĩ mwĩtwa ĩkĩe kuma wĩla tĩkũne nesa. Nĩngũna tĩkũna stadium. Nye, ithyĩ tamũnenga mwanya. Ithyĩ tamũnenga mwanya. Nĩngũna tĩkũna stadium. Nye yu idea ĩla ĩnĩ nayo. Nende no mantha producer mũseo. Nĩ nyũ mũmesĩ. Eka ngũnenge wĩa ũsu. Enda wĩw'ane na ala angĩ o ala mũtindanasya. We are looking for a rhythm. One beat. Na iachiliwe, kila msanii akue ndani. Na hiyo music ikue all about unity. Yeah. Peace, unity, unaelewa? Good governance, wĩse ĩthĩa nĩ kĩndũ mũtonya perform anywhere. Ti politically affiliated kana chao. And nenda mũtũmanthĩe riddim. Na tuisambaze. Hiyo group tutatengeneza. Tuisambaze. Hiyo ndio ngoma yenye itatufungulia opportunities. Sawa. Vai thĩna, mwanya ũsu yenyu mwatũnenga na itũtĩvanga maũndũ nesa. Chaw'o. Nĩ kĩu wĩse ĩthĩa nĩ riddim ya all Kamba urban. Kĩla mũndũ akũne kavasi kake vu, kavasi kake vu na one beautiful chorus. Si ndio? Oh. Ah, vai thĩna kwĩtĩ ũkũna. Mwisho mũtanamba ĩnũka ongethesye mũndũ J3 sa. Nĩngũmũtinĩa. Ah, wenda ndavya athĩtie J3. Nĩ J3. Nĩ 3 ve ũndũ ĩmaanisha. Ve ũndũ ĩmaanisha. Ĩ 3. Ĩ J na 3. Ĩ J, ĩ J ndiĩsĩ lakini ĩ 3. Ĩ J ti ĩsu, na ĩ 3 ti ithya ti atatũ. No nesoma nyende. Oh, okay. Mimi me atatũ na ĩ J ye weka. So, na by the way, big up J3, no tũtũmĩa asanii Tuesdays. Na anafanya kazi fiti. Makoka vaa. But we want to go beyond mtu kukuja radio na TV. We want to go beyond. Yeah. Sio? Twenda ũthi beyond. Kwa hivyo, tu support. Nĩnakwĩie kana kesi yako, we dance a yard before we dance abroad. Kwoou, etha wĩna kyathĩ, nĩkĩumya mũsanii vasa. Vibes evunza, na ĩw'a mũnoma. Tiwa. Yaani, Silver Boy mũsanii wa vasa na vibes enda. Anza na hao wa nyumbani. Ngili isu yana ũnengane kũya. Twambĩĩsye ũnenga aa maitũ. Mbathi mena syo ethe sya mapenzi, sya wedding no maine, sya nyaũ. Tuanze kusupport our own music. Kama wewe ni msanii, una asanii ma benga, let me give you a challenge. Ĩla wekala wĩ stage na wona mũsanii ũtambũĩte wa Kamba Urban, DJ e thavu. Mwĩtae wamwĩa tũneka mo bro. Yeah. Na utakuwa umemsaidia. Utakuwa umemsaidia. Pala wona msanii, mimi nikiwa na event ya club, mũsanii ndesondika akathi nyũmba atainĩte. Nĩmwĩaa ũka. Tupe ngoma. Na wĩw'a andũ masya, "Aya, ũsu nĩ witũ. Chao, chao, chao. YouTube yaku ĩtawa ata?" Na hivyo ndio tuna grow. Tuna grow. We use each and every opportunity yenye tunaweza pata. In short, nĩasya wa kyumwa andũ twĩthĩanĩi wote, in short. Twĩthĩanĩi wote. Twĩthĩanĩi wote, tweka ũmũtavya talent. Nenda mũmwone talent ũtamina. Mbingĩ piũ, piũ, piũ. Ndiasya entry nĩ free. Entry nĩ free. Kabisa, kabisa. Haya. No tune your handles, kila mtu hapa apeane handles zake, tu follow. Etha wĩna ĩkũlyo, lika inbox-inĩ, kana ũngũlye ngũkũlĩlya, kana ũngũlye Rati ngũkũlĩlya. Lakini sana sana, ingia kwa inbox. Wakupate wapi? Yes, ona ndanamba ũvika vu kwa handles. Nĩ na andũ aa toka vaa yonthe, we are the founders. Nyie ndiambĩĩa show ya mbee, neetie MC Obi. Ũũ nĩ content creator, ũla ndĩkwetye Masakũ. Na ũũ nĩ DJ ũla official wa Kamba Urban Street Vibe. Ena fare, ate na fare, ndatĩaa. Ũũ ena fare na ate na fare, ndavikaa. Kwoou mainengana andũ syoo no maneno ndeto kadhaa kwondũ wa Kamba Urban. Yes. Nũndũ mwĩw'a kwa masyĩtwa nĩ MC Obi. So, nye kĩla ndonya ũweta about Kamba Urban Street Vibe, I think ĩnengaa mũno mũno upcoming opportunity. Nĩtwĩthĩawa tũyona upcoming mũno meavinyĩlĩĩle. Na ti Mister Vibes ti o mwaw'a nũkũnĩte collab ena mũndũ wĩ BS Kaviro. Ti ndena connections sya ũmwĩta, ndena connections sya ũmwĩta vaa show. Enasyo lakini on the most, ninye nĩmbwaa list ĩsu ya asanii ala meũlika stage, ninye the main MC wa event ĩsu. So, nĩmbwaa nĩsĩ msanii wĩ vaa na wĩ vaa, aumĩte vaa, nĩ upcoming, nĩ star, but kĩla ngwenda ũweta nĩ kana andũ aa mamejaa mostly on the upcoming, mendaa ũmokĩlya. Yeah. All right, all right. MC Yobi. Yes, nakwa nĩtawa DJ Pinches OG, na kĩndũ kya mbee, Kamba Urban Street Vibes. Nye ta mũndũ, nĩndethetye mũno na kũgrow, kĩndũ kya mbee. Kũgrow, yo mbene nĩndethetye. Nũndũ nalilikana ve event fulani nakũnie ya mbee nĩ na Mister Vibes. Yaĩ vandũ vetawa Kũsyomĩomo. Na Mister Vibes, yu mũsanii mũnene ta ũyu, ambĩtĩkĩlya nũkũthaũka event yake na virtual DJ. Yani ka laptop keko kava mwana nĩ vambĩte. So, imenisaidia kugrow na yu tene naĩ wia. Nĩnĩsĩ DJ, lakini nikiona mashini hivi, naanza, kuna mahali nilipatana na Rati, badala niweke wimbo nikazima laptop. Nikasema Ũnĩ kũtethetye stage fright yaumie. Stage fright yaumie. Ene umisye via yu. Moka umisye ngi vai. Ni sawa. Moka umisye vai. Niwe kutia yu, niwe meke wathi ũla meũsũnga. Vai vandũ vena thĩna. Na ku build brand, ũkethĩa nĩwendee ũmanyĩka, nĩwĩkwĩtĩwa event. So nye yu DJ Pinches, Kamba Urban Street Vibes na Kamba Urban Music nindethetye vanene mũno. Yeah. Nice. Kũu we encourage ma DJ angĩ namo wa come on board, eh? Yeah, come through. Tũkũne. Nĩtwetie ma DJ angĩ, twĩ na Mnyama DJ Golden na DJ Larry. Yeah. Na Rat nũ? Na Rat International nũ vau. All right. Wendo nĩ kwate kwa social media. Facebook nĩ DJ Pinches OG, YouTube, TikTok, kĩla vandũ nĩ DJ Pinches OG. Asante. All right. Silka Boy? Yes, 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 yes. Halo, halo. Tio vau, tio vau kwa Kamba Urban Music. Nĩ mũie nĩtawa Silka Boy. And on every social media platform, nĩtawa Silka, Silka Boy, SILCAH BWOY. Silka Boy is the name. Enda ũnĩ follow TikTok, Facebook, Instagram, Twitter, YouTube, everywhere I'm Silka Boy. All right, all right, asante sana. Yes. Mwĩathoche vaa Mũtongoi TV anytime. Mũkiachilia mabanga, mũkatũlekealya na itũ tũka make sure wathokola tune na iwa twathaũka vaa nthĩnĩ wa Mũtongoi TV. Yes. Milango iko open anytime, Thank you. any day. Thank you. Netu mu support you. Now we are looking for season 5, at least we come in as your partners. Yes. No, ĩngĩ twenda tu stream live event iende. Sahii kuna short notice, maybe tutafika sisi kufika kama kwa support, kama Girl Toto na DJ Rati, but ta Mũtongoi TV na FM, next time we'll come in as sponsors and partners, at least to make sure sisi together ground. Thank you so much, and we really appreciate for that. Twenda ũtũnga mũvea mũno kwa Mũtongoi TV na management nũndũ wa ũtũnenga nafasi ĩno ya tumĩle vaa tu introduce Kamba Music na kwondũ wa chance kya kũngama vaa TV-nĩ. Asanti kwa DJ Rati, Girl Toto, ngwona nakuonie tene. Nĩ o actor bado kwa Matthew. Okay. Matthew Kenya Literature. Nĩ o actor wa set books. Nĩ thao vau. Ona ngosi ũguo wĩa wongi, side hustle. Ve ĩvinda na kilo inbox yaku wa ina casting. Lakini wethĩa, so wethĩa ndisĩta waĩ ũnakwata members ma work trend, nasenga try next time. Thank you so much for creating such opportunity for upcoming and kwĩtha na mwanya mũnene mũno na ngoo nene ya kwĩtĩkĩla kwosa andũ mekwĩana vaya nthĩ ũmanenge mwanya wa kũũngama stage nene. Thank you so much, I really appreciate. Karibu sana. Ehe, na ndiĩsĩ nĩmina no nĩtũme ngethi. Tũma, tũma, tita nĩkwata mwanya wa ũneena ĩngĩ. Nenda ũkethya inyakwa, nĩnĩsĩ nũmbĩloelete, brother akwa, sister akwa etawa Elizabeth na Steve, nĩnĩsĩ nĩmeloele. Pri, Maggie, Joyce na Betty, thank you so much. I know you are watching. Goodbye. Thank you so much. Asante sana. Yu, twĩkũna wathi wa, enda, enda, yu nĩwe wosete. Aya, Mister Vibes, Mister Neno, ndo. Yes, nenda big up J3, the, my partner, ũla tiendee na ũpanga event. Nũndũ name kũfika, pokea salamu. Na mafans onthe ala teteletwe ũthi Kamba Urban Street Vibe wote. Nĩnamũthokya na ena mũsaluti mũno. Twĩthĩane vau. Twĩthĩane wote.